Ke maske sizamba sizilolonge kaphinde kwintoni, kwimithetho ye-logarithms le sendikufundise yona. So maske mandike ndibhale lula mhlawumbi, maske sike sichaze ke ukubaluleka kwa-log 2 of 8 kanye log 2 ka-8. So le nto ithetha ukuthini? Bendikuxelele kaloku kwiividiyo ezedlulileyo uba le nto ithetha uba ngubani le esonyusa ngayo, u-2 simonyusa ngabani, which means ibase yethu engu-2 siyonyusa ngabani ukuze sifumane u-8. So le nto ithetha ukutsho loo nto, andifuni uba uyilibale, kuba uzokhumbula uba u-2 omphindaphinde ngo-2 ngu-4, u-4 umphindaphinde ngo-2 ibe ngu-8. So ithetha ukuthi sawufumana bani? U-3, kuba u-2 uzawuziphindaphinda kathathu ukuze sifumane u-8. Yiloo nto ke bendikufundise kwezi vidiyo zidlulileyo. Masikhe senze enye into ngathi ke mhlawumbi ingakunika umdla. Masikhe sithi ngubani ke kaloku ulog base 8? Ngubani ulog base 8 ka-2? Log 8, ulog base 8 of 2. So le nto ke ndingathi mna inika umdla, kuba kaloku xa uyicinga naxa uyijongile uyibona ilula njengale bendibhala. So ithetha ukuthi ngubani le esiyonyusa u-8 ngayo ukuze sifumane u-2? So icinge ke loo nto mhlawumbi ngolunye uhlobo ke. So masithi u-8 to the power into esingayaziyo, sithi ngu-x okwangoku. So le nto siyifumanayo apha fanele xa siyifumana isinike bani? Isinike u-2. So ngu-8 to the power i-exponent ethile izasinika u-2. So ngubani laa power esonyusa ngayo? Uzokhumbula kaloku uba u-2 to the power 3 usinika u-8. So u-8 to the power into ukuze sifumane u-2, u-x uzawuba ngu-1 over 3. Uzukhumbule kaloku uba u-8 to the power 1 over 3 uzasinika u-2. So ithetha ukuthi u-x ngubani? Ngu-1 over 3. So le log lena apha izasinika u-1 over 3 okanye u-1 third. So masike siyenze ngolunye uhlobo ke, ndizame ke ukufundisa ezinye iindlela. So masithi sino-log eno-base engu-2, kodwa ngoku endaweni yoba sifake u-8 masike sifake u-1 over 8. So le nto ithetha ukuthini ke le? Le nto ithetha ukuthini? So le nto ithetha ukuthini? Isibuza ukuba masifumane uba i-exponent esiza konyusa ngayo u-2 ze sibuye sifumane bani? U-1 over 8. So uzayikhumbula ke loo nto uba masibe sithi ngu-x kwangokuba kaloku asiyazi. So masithi ngu-2 umonyusa ngo-x uze ufumane u-1 over 8. U-1 over 8. So uyayazi kaloku uba u-2 to the power 3, mandike ndiyibhale apha ecaleni, u-2 to the power 3 uzamkhumbula kaloku uba usinika u-8. So ukuze ufumane u-1 8 okanye ufumane uguqule kuba ufumane i-negative 3, so uzawuba ngu-1 over 8 kuba kaloku izawuguquleka. So le nto iyafana no-1 over 8. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ngubani exponent esiyonyusa ngokuthi ukuze sifumane 1 over 8? Uzayibona uba ngu-negative 3. So u-x wethu ulingana no-negative 3. Mandithembe uba uyayifumana kwangoku, uba uyifumane mane ubuyisa ividiyo emva uzoyiqonda. So apha sawufumana u-x ongubani? Ongu-negative 3. So masike siyidibanise ke, ndisike nje umvubo. Masithi ngubani ke i-log ene-base engu-8 kanye nani eliphantsi elingu-8 ka-1 half okanye 1 over 2. So le nto isinika bani ke le? Amen ke ndizama ususa izinto ukwenzela uba sizoba nendawo esizobalela kuyo. Ke so besatsho ke uba ngubani kaloku. So uyazibuza xa ubona into enje uba ngubani le power emele siyonyuse u-8 ngayo ukuze sifumane ihafu. So uzukhumbula uba u-8 to the power 1 over 3 uzasinika u-2. Ngoku if sifuna unani phantsi abe ngunani phezulu, unani phezulu abe nguphantsi okanye i-reciprocal, kukuba siyonyuse ngabani? Ngo-negative. 1/3. So masiyibhale phantsi. So u-8 to the power negative 1 over 3 ithetha ukuthi siza kuguqula amanani wethu ibe ngu-1 over 8 to the power 1/3. So uzukhumbula uba i-cube root ka-8 ngubani? Ngu-1 over 2, so ihalf. So mandithembe ke uba uyayifumana ke ibase xa ingu-8, ihalf uzawuthi ilingana. So ngubani ke u-8 esimonyusa ngazo sifumane ihalf? So ngu-negative 1 over 3. So masithembe uyayifumana ke le nto kwaye uyakwazi uzenzela ngokwakho. Lonwabe usuku lakho.